өткен жолы айтқан едік өтірік, бет аузымыз бүлк өтпестен отырып. Бүгін шындық айтайық, шын болат боп қайтайық, ертең әттен қалма үшін өкініп. Жұмбақ айтыс бабалардың мұрасы, дегендейін мені қаны сынашы. Әзілдесіп көрейік, қоғам мінін терейік, бір қызықтың болыңыздар куәсі. Жұмбағымды жасырайын әзілдеп, жауабыңды отыр досым әзірлеп. Біреуінде қазір бар да бұрын жоқ, біреуінде бұрын болған қазір жоқ. Жұмбақта саяси бар мағына, маңайлайын Кремльдің жағына. Бірі бұрын, бірі бүгін отырған Путин менен Медведевтің тағымай. Қателестің Мәскеудің жоқ шатағы, жауап оның жүри жақта жатады. Бірі бұрын, бірі бүгін өсірген Жүкен менен Жанатбектің сақалы. Бірі бұрын, бірі бүгін өсірген Жүкен менен Жанатбектің сақалы. Мен жасырам отырмын ба бекерге, ал үрістем жауабыңды бекемде. Бір тауар бар өте таңсық шетелге, бірақ оның патенті бар егелде. Бір тауар бар өте таңсық шетелге, бірақ оның патенті бар егелде. Жауап берем тас төбімнен жай түспей, бұған жауап бер алмайтын байқұс қой. Қазақтар мен қырғыздарға тиесілі ол тауарың осы біздің айтыс қой. Қазақтар мен қырғыздарға тиесілі ол тауарың осы біздің айтыс қой. Айдаладан іздемейін сүбені, бұл жұмбағым осы аймаққа кіреді. Екі мықты қозғалмайды орнынан, үшіншісі келіп кетіп жүреді. Екі мықты қозғалмай тұр орнынан, үшіншісі келіп кетіп жүреді. Жүрейлерге отырсың ба жағынып, жауабың тұр осы жерден табылып. Екі мықты жүрсін ағам Жанатбек, үшіншісі ауыспалы қазылық. Екі мықты жүрсін ағам Жанатбек, үшіншісі ауыспалы қазылық. Мына заман бәйгелердің заманы, жұмбағымда сол жайында болады. Ол қай байге біздің қазақ қатысса, оза шауып бірінші орын алады. Сәл ойлансаң бұл жұмбақтың жауабы, өзіңнен ақ байқалып тұр шамалы. Айтқан сөзің үрістемге сай болса, мені досым жамандайды әйнесі. Біздің қазақ бірінші орын алса егер, ол бәйгеңіз жағымпаздық бәйгесі. Біздің қазақ бірінші орын алса егер, ол бәйгеңіз жағымпаздық бәйгесі. Үйі де бар, жұмыс бар, көлігі бар,
жабырқаған бірақ та көңілі бар. Біреуінің қасында шегірі бар, біреуінің қасында негірі бар. Бұл жұмбақтың жауабын айтшы құрдас, адам болсаң қоғамның жөнін ұғар. Мына жұмбақ біздердің зарымыз ғой, әлеуметтік қиындау жағымыз ғой. Карьера деп жұмыс деп жүріп қалған, байға шыққан бас құлтқа кәрі қыз ғой. Карьера жұмыс деп жүріп қалған, байға шыққан бас құлтқа кәрі қыз ғой. Жасырайын мен жұмбақтың жаңасын, бастан кешсең оны оңай табасың. Алар кезде бұзау қылып аласың, берер кезде өгіз сүйреп барасың. Алар кезде бұзау қылып аласың, ал берерде өгіз сүйреп барасың. Бұл жұмбаққа қалдым досым түнеріп, қатысы бар адамдардың біредік. Бұзау берген мына бізге банк қой, өгіз сүйреп қайтарғаның кредит. Бұзау берген мына бізге банк қой, өгіз сүйреп қайтарсаң ол кредит. Айта берсең таусылмайтын жұмбақ қой, уақытқа да құлақ салып тыңдап қой. Тоқтатайық білесің ғой уақытта, өзің айтқан кредиттен де қымбат қой. Тоқтатайық уақыт деген білесің, өзің айтқан кредиттен де қымбат қой. Тоқта, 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 тағы жұмбақ болады. Шешеді оны адам ғана саналы. Ал тауып көр осынау шоу айтыстай, бас жүлдені қаян шағын алады. Ал тауып көр осы мынау айтыстау, бас жүлдені қаян шағын алады. Не дейт мынау есі қайда ауада, бұлт жоқ жерде жаңбыр қалай жауады. Ол жұмбақтың сәл белгісі жауабы, сәл күте тұр жүрі өзі табады. Ол жұмбақтың белгісіз де жауабы, сәл күте тұр жүрі өзі табады.